Ka Voice of the People Party kalapan kre syat jak election lakada jak election MDC lani ka election MP. Bat ngila yo I kinong elam ke elector kaleng ka beriyo nyo trap pan pensiyo to I pa syapang ka sensyar kadar ka bakoj bat ka basuba. Bat kat kum ki kubor saungut na maukar bat sangut na jayaw ki balapan tiket na kaseng VPP hakane ke election MDC kebansawan. Ka Voice of the People Party kalapan kre syat ya ke election MDC namar ki bakwa ban pan tiket na ka VPP na maukar kidon hado saungut ban na jayaw kidon sangut. Ka maukar pentorum kra shiteng ka hab shanot shilong kabalabi kaman dau MLA ba Adelbert nangrum ba shiteng ka hab syapentorum kra balami kamat da uba yelhek. Kat ba ka jayaw pat shiteng ka hab shanot shilong kabalami kamat da uba Adelbert ba shiteng ka hab shawas shilong kabalami kamat da uba poleng dong. Sekretari jong ka State Election Committee uba London Sotun uba la pentikna bakidon sangut na jayaw bat sangut na pentorum kra. Raya kini ompat la ban penpau kerteng. Mulai itu begini kepapan tiket kita kepala pada kecing toh asak election committee bar komiti kan seshimi kirai. Nanlor kani ba Londoner ula kentai mencoba bikin konsumsi namar wahaban pejikot kisla namar kibai labun kepala pan tiket na kaseng VPP. Kumta urun jingkermen ba anda ka state election committee kala syang jingalang kan salah penai kerteng jung kertong ke papan tiket panyakun ya ke election MDC ke ban salong house nem arajar usah ka jingker syan jung upai ba ka jing tibit jung kinong elam kan ni kalapan ketik ikitu ke baldon jing tibu panyakun ya ke election pakin pan tiket na kaseng VPP pat kipat ba ke lakwa ban yo I hakani ke election ke ban sawan iki riu tumai iki be ya ke judge benriu om ke ban ya penya ke syuki nak banta ke judge benriu kumbang yo I hakini gisnem ke baladap ke jingetan telai ke jingepan hap syuki kani kala pentko ya ke jing terikam khamtam hapo district council ke bomdon ke ain kentiap seng ke ba ke la ban le na kawai kaseng syakawai pan perkani kala pentko ya ke executive committee bahkan ya syakmat pan pentelun ya kikam jongka council kipai ba kinom artatin setia pakinong ilam jongka seng VPP kin sasai ya ukurtong babiang tam lakadai hak election MDC chapo JHADC lani hapo ki HADC